algab Vabavisked. Vabavisked on siis selline intervjuu saateke list saade filmi Kalev tegemisest. Meil istuvad siia meie ette toolile maha filmitegijad, filmis osalenud näitlejad ja küsime neilt mõned võib-olla targa küsimuse, niimoodi jalgüle põlve ja mõne täiesti idiootse küsimuse. Ja kes meil seekord on külas? Meid väisab. Jälle sain kasutada seda sõna. Meid väisab väga, ütleme Eesti üks ma ei taha öelda olulisemaid, aga töökamaid, hinnatumaid filminäitlejaid, näitlejaid üldse Priit Võigemast. Keda ta mängis seal filmis? Või mängib? Riho Soonikut. Oh, tuli meelde. Kuulsat mänekat, kes siis aitas selle asjaga Kalevil võiduni jõuda 1991. aastal. Minul isiklik kasu ka sees, mul ei olnud tegelikult aimugi, kes Riho Soonik oli. Nii et äkki Priit vastab sellele küsimusele, mulle äkki ei vasta. Tere. Mainti ja olen. Priit. Hea, Kaarel. Ja vist mingis fingersi peal. Võibolla. Ja mul ei see hea massa, sellepärast, et on... Kauan sa mõtlesid? Ei, ma tundsin ära küll. Kas ma olen Essa või keegi on käinud juba enne? Juba on käinud. Põhimõtteliselt Essa, kui sa mõtled, et kas nagu päris nimi on. Ülejäänud on need, kes sa pidi googeldama, et näe arad oleks. Inimest kõrda mulle võitsi isegi närv sees. Inime on oluline. Mait ei ole käinud järelikult. Mait on pandud roosaks praegu seal tabelis. Mis see tähendab? Ta ise palus. Ei, et punaseks on pandud need, kes ei saa kindlasti tulla. Aga ma olemselt on, et ma võibolla saan nagu võtta. Kui ma võitsin, siis ma olen. Okei. Aga kuidas see, noh, lihtsalt nagu taustaks, et kui teil Maiduga nagu platsil olete, siis käib, seda me saame pärast hiljem ka küsida tegelikult. Ei, küsin kohe, aga. Meil muidu on see, et nüüd hakkab saade. Jah. Mist läheme. Et kas teil on oma vahel ka nagu veits juke, et kumb on nagu tegelikult kõvem enda? Ei ole. Aga mulle tuli ükskord, Mait pakkus küüti mulle. Mul oli sõude trenn koos ja siis ma hakkasin ootasin mingid taksat kuskil, vaatasin äppist ja siis tuli mingi valge jeep sõits ette, et aken lahti ja kule, kuhu sa lähed, viskan sõra või? Publikule ja ka äkki külalisele ka nagu taustaks, et miks te võite leita Malmsteniga koos? Üks filmike tuleb. Pidi tulema konkureerival ajal Kalevi filmiga, aga see nüüd otsustati ümber julikus aprilli. Laste film, tähtsad ninad. Aga tere! Tere! Tere, Priit! Tere! Pikk sisse juhatus. Väga meeldivad siin näha siin tooli peal niimoodi. Jah, mina mõtsin seda, et ma teen siukse, mis on praktiline või siuke semi, võibolla näitle oli igav küsimus või siuke baas küsimus, kuna mina lihtsalt Kaarel ütles, et tema mäletab Soonikut, sa siis kehastid Soonikut Kalevi filmis. Riho Soonikut, et Kalev mäletab teda, Kaarel mäletab teda, tõenäoliselt sina ilmselgelt mäletad ka, aga minul, mul nagu polnud nägu, ma ei tea nime, et kes siis see Riho Soonik ikkagi oli? Ta on nagu vaatele mingusugusele idioodile. Ta oli nagu Jaak Salumetsa töövari. Tegelikult siis abitreener, aga ütleme tänapäeva mõistes siis vist nimetatakse manageriks, tiimi manageriks, sest ta ajas sellised asju ka. Füüri ajas kokku. Jah, et kus kohast sponsoreid, raha leida ja üldse nagu kuidas seda kuidagi kogu seda showd natukene atraktiivsemaks teha. Ei, minul oligi just see, et see kompliment võibolla või selline, et sa muutusid Soonikuks filmi jooksul. Alguses tundub, et Leonardo DiCaprio jääb alati minu jaoks Leonardo DiCaprio, sest ta puha, mis filmist ta mängib. Ja siis ma ikka ei suuda unustada, et ta on Leonardo DiCaprio isegi, kui ta seal lehma või hobuse sees on. Aga seal ma vaatasin, et Soonik on ju, see viib sõike asju kokku värke, et selles mõttes nagu tundub, et hea töö. Aga kuidas sa siis ette valmistasid, teised käisid mingisugune poole aastat trenni tegemas, sul sellega vist edas või? Ei, ma ei pidanud jah käima trenni tegemas, õnneks ma ei ole korvpalliga nagu väga
väga suur sõber olnud. Mulle meeldib korvpalli vaadata küll, jah. Ja seda konkreetset Kalevi võitu ja seda võidumängu, seda ma mäletan küll, istusin kodus teleka ees. Ja väga tugevad emotsioonid on meeles sellest ajast. Okay. Aga jah, ega Sooniku kohta, Riho Sooniku kohta väga palju mingisugust materjali ei ole. Ove oli teinud temaga mingisugused interviud, neid ma vaatasin natukene, et lihtsalt kuidas ta on. Ja ta ise mulle tundub ka, hoiab sellest madalat profiili ja seal, selles loos ka, ta ei ole ju mingisugune peategelane, ta ongi taustal, natukene vahepeal käib ja sosistab Jaagule kõrva seal midagi ja üritab nagu maha rahustada pingelisi olukordi, kui vaja. Meenub veitse vähkmees sealt X-Filesist natuke, kes on kogu aeg kuskilt tuleb peale, oli vist võtta mingi X-Filesist, ma mõtlesin X-Menist ei, mingi niidi tõmbaja no ta natukene niidi tõmbaja vist oli, jah, aga jah, lendas niimoodi radari alt jah, minul on ta kuidagi 90-est ikka väga ikoonilise tegelase jäänud meelda, et tütar oli mul kooliade see oli nagu mingi seos on ju, aga üldiselt ikkagi ta nagu on mingisugune märgiline karakter, et sa ise temaga said kokku ka enne ei. See on huvitav, et hästi vähe näitlejaid on praegu öelnud, et nad on kas on üldse Kuusma oli treener vaata tiimil treenis poisse on siis tõimest Sagor sai kokku ja Kuusma vist on üldse sõike nagu sõike laadnam mees ja muidugi Sagor sassi, kui Kullamäe Kuusma, mul läheb need sassi kogu aeg ole sina Kullamäe ja Kuusma tee kodu töö ära kõlavad samamoodi et ei saanudki kokku ei ja Salumetsaga puutusin kokku täitsa juhuslikult telemajas kogemata siis tuli natukene juttu sellest ja see on selles mõttes nagu tüüpiline, et ega siis igal inimesel, keda see nagu puudutas, ehk siis need kõik need mängijad, treenerid, igal ühel on oma versioon muidugi sellest loost ja lõpuks see, mida siis vaataja näeb, on Ove versioon et sellist filmi sealt kokku lõigata, mille kõik nüüd ütlevad, et jah, täpselt nii see oli, et see vist ilmselt ei olnudki eesmärk et ja lõpuks on tegemist ikkagi mängufilmiga ja seal on mulle meeldib selline väljend never let the truth spoil a good story et kui on võimalik kuskil natukene midagi vähe põnevamaks teha et siis seda tavaliselt tehakse ikkagi filmi puhul ja pingelisemaks sest lõpuks on see vaja kõik mahutada ära mingisuguse ju piiratud aja siis ma arvan, et see pasarahe mis nagu Ove ja maa see on umbes samasugune hakkab pihta võibolla nagu seal filmis, mida me ei ole näinud, tegelikult oleme. See nagu see ajakirjandus ja kõik, et Salumets suur tähe, et see film on täielik jamp. See ei olnud üldse nii, et ma arvan, et... Salumets jõudis juba mulle ka öelda, et ei tegelikult oli kõik täitsa teist poodi. Ta käis mul üks õhtu vist mingi kevadel oli ringvaade taustaks, kus seda teaserit näidati, mis on Mati Seer. Mina tegin teaseri. Ja väga hea teaseri. Et seal ta juba midagi vist ütles, et ta ei ka sealt mingit head nahkaist. Ma võibolla mäletan valesti, aga eks need tal sportimeestel on kõigil oma nägemus asjadest või üldse kõige. Ma olen kuulnud ka, et never let a good story või mis see point oli vaata, et Titanic ka ju ei läinud tegelikult põhja. Nii põnevalt ei läinud. Selle mõttes see teema on praegu kas ta läks just pooleks? Kas ta läks just pooleks? Ja see on, mis viimasel ajal on nagu hull teema. Leonardo on küsitud palju, et tegelikult see oleks mahtunud selle ukse peale. Sa tead seda või? Suurepärase. Jah, veidi rohkem oleks pidanud balansi või tõra liigutada. Aga sina oled hästi palju, sa oled palju mänginud igal pool. Ja kui võtame, et teater, film, sari, siis nagu protsessid ja kindlasti see, mina ei ole kõigis, ma ei tea, kuidas see protsess, kui erinevad need on, et kas sul on mingisugune lemmik žanr või tegelikult või lemmik meedium? Jah, ei mulle väga meeldib filmi võtteplatsil, aga see
loomulikult aeg võiks olla pikem tavaliselt ikkagi. Kuigi selle sama, selle Kalevi puhul seal juhtus see kogu see koronavärk ja siis vahepeal kogu asi seisis ja siis pidid tulema veel viimased finaalmatši võtted. Ja siis jälle midagi juhtus, jälle lükkus edasi, et see venis hästi nagu pika aja peale. Et mis isenest on hea, mida rohkem on nagu aega, seda parem filmi puhul. Et tavaliselt see on vaja kõik hästi kiiresti ära teha. Eestis veel eriti on vaja mahutada kuskil mingi kahe nädala sisse või kolme nädala sisse suvel, kui näitlejad on saadaval. Ja sellest ka hooaja sees on võimatu kätte saada inimese erinevatest teatristest. Aga jah, ei mulle väga jah, võtteplatsil meeldib ja kaamera ees ka. Et seal on kuidagi see konsentratsioon on nagu vähe tummisem, et on vaja kiiresti teha, ei ole pikalt aega moljutada ja nii jääb. Teatris on lihtsalt 2 või 3 kuud aega seal atra seada ja lõpuks siis, kui see esietendus on, siis tegelikult alles hakkab nagu tulema publiku tagasi side, et natukene seda hakata veel seal nagu timmima, et mis asjad nagu paika loksuvad, et filmis ja seda võimalust hiljem ei ole, et on vaja siis usaldada seda monteerijat, režissööri võtteplatsil muidugi, aga jah, aega võiks alati natukene rohkem olla. Ja teatris siis põhimõtteliselt saad nagu oleneb etenduse populaarsusest, võid saada mingi 200 tuublit. Mingis mõttes, et teed 200-300 tuublit. Nüüd on ära katsetada kõik variandid, kõik halvad variandid ka, mis pähe tulevad. Siis oleks Kubrick ja kompa. Kubrick. Teatrit tegema tegelikult. Ja vale kohti. Uuesti. Täiesti uuesti. Aga esimesena ma mäletan siin noore nolgin. No ma olen sest noorem selles mõttes. Tõenäoliselt mingi 5 aastat või 80-ndalt sündinud või? Jah. No ma olen 5 aastat noorem. Aga noh, käisime pidulikult klassiga. Nimed ka, ja kõik läksime nimed marmortahvlil. Pärast olime valmis kõik Eesti riigest sõtta minema. Kuniks tuli see sõjaväeteenistuse kutse. Ai, mul oli iseloomu eripärad, ma ei saa. Lampjalad tegelikult ikka. Noh, nimed marmortahvlil. Veel ikkagi lapse kingades Eesti kino tollal, noh, selles post nagu seda... Esimene plahvatus vist. Ja esimene selline suur nagu film. Nagu iseseisvas Eesti. Ja, nüga lavastas on ju. Ja. Siis ma vaatasin, noh, nagu mulle veits Kalev tundus, et on nagu see nimend Marmara Tarflil Kossu erivata või. Noh, selline power nagu vaata, kõik lähed vaatama. Ma mängu hakkan Kossu mängima. Nüüd on siis sellest möödunud 20 aastat vist. Ja nüüd on Ove Mustingeri lavastaja. Mis on nagu, just nagu Nüganen ja Ove nagu põhilised erinevused lavastajana? Esiteks Ove on läbi ja lõhki juba ikkagi nagu sellest tele ja filmi maailmas sees, et väga nagu täpselt teab, milliseid nurki, milliseid kaadreid ta tahab kasutada, milliseid võtteid. Et see on ikka tal põhjalikult ennem läbi mõeldud, et Elmo oli natuke rohkem selline intuitsiooni pealt. Tollel hetkel vähemasti, ma ei tea, kuidas nüüd Melchiorid ja need asjad on läinud, et võibolla on, noh, ilmselgelt on nagu ju toimunud mingisugune arenemine ka selles vallas, aga Ove on kindlasti nagu tehniliselt kindlasti palju põhjalikumalt ette valmistunud. Et just ja kuidas nagu visuaalselt seda lugu jutustada kasutades nagu kinovahendeid, et marmortahvlite puhul Elmo kindlasti usaldas nagu selle poole operaatorile ja tegeles ise rohkem nagu näitlejatega ja mingisuguse sisulise poolega. Kes oli üldse marmortahvlil ope? Sergei Astahov. Okay. See on teinud sellised filmid nagu Brat. Minu on mõlemad Brat 1 ja Brat 2. Seda ma ei mäletanudki. Aga issi, ma praegu hakkasin mõtlema, kui see on väga black, siis lõikan välja. Kas on Ove kino debüüt ka ju? Täispika debüüt. On ju. Tal oli see mingid vanad mehed või mingi bussiga mingid vanad sõbrad või mingi tiigifilm vahepeal oli popp, aga mingi tiigifilm. Mis vanad mehed lihtsalt läksid tiiki surema. Ja siis ta tahab suva.
15 minti. Tegelikult viimase nagu mõne aasta jooksul siis kahes, noh, O2 ka on ju, aga nagu praegu sellises kahes suurfilmis nagu mõnes mõttes Eesti nagu, noh, Kalev ja siis enne seda Tõde õigus on ju. Et kui võrrelda jällegi režissööre, see ei pea midagi halba mõtla, ma ei mõtle halba just, või ma mõtlengi just, et mis on nagu põhilised töömetoodika erinevused, Tanel Toom ja Ove näiteks. Väga põhjus. Ja Tanel, Tanel nagu vägagi, Tanel hästi huvitab näitleja. Kui selline see huvitav nähtus nagu näitleja, tegelane, teda see väga, väga huvitab, ta käib hästi palju teatris, ma tean ka, ja ennem seda Tõde õigust käis teatris ja vaatas ja erinevad mingisugused meetodid ja tehnikad, kuidas näitlejaga töötada. Selle kohta on kirjutatud palju raamatuid, et tema sellest väga-väga huvitus. Et mulle tundub, et Ove nagu jättis selle osa rohkem nagu näitlejatele, et teie tehke oma seda asja, kuidas te teete ma pean ütlema, et mulle ei ole midagi selle vastu, mulle väga meeldib, kui näiteks resissööri märkus on selline, et kuule, lihtsalt proovi kiiremini või kui need on sellised nagu täitsa tehnilised või minu mõelest geniaalne märkus on muidugi see, et proovi teistmoodi. et mul ei ole midagi selle vastu. Aga loomulikult võib ka teistmoodi läheneda natuke, nagu anda täitsa sisulisi teistsuguseid ülesandeid. Mulle tundus, Tanel oli nagu rohkem seal põllu peal mängis. Et Ove andis natukene vabamad käed näitlejatele. Tähendab, ja mulle tundub, et ta natukene, tema suhtumine oli natukene erinev siis nendesse näitlejatesse, kes olid seal pingi peal, ehk siis Salumets, Soonik ja siis seal veel, kes seal nii-öelda taustajõud olid, et meiega ta natukene nagu tegi teistmoodi tööd kui nende tüüpidega, kes pidid seal platsi peal olema. Okei. Kas Tanel Toomib mulle nagu et sõtsid, et ta huvitas näitleks, läks nagu ka, noh, veits nagu liial, et sa mingi õhtul tulid koju ja siis näed, et Taneli nägu tuleb niimoodi vaikselt takna taha, nagu ei, personaalselt nagu ruumida ikkagi ei rikkunud. Ei, no meil oli ennem võtteid oli siukene väikene tutvumislaager, et mis oli väga hea, kindlasti nagu vajalik ennem võtteid ikkagi kuidagi nagu aru saada, et mis inimene keegi on. Tot, mis mind väga huvitab, siuke nagu veits nagu panna ebamugavast olukorda, mitte nagu väga ebamugavast, aga siiski, kui ja see Maidu teema on nagu üles tulnud, on ju. Ja ta ütles üks, et noh, kaks sellist võike siis kaks Eesti filmi karismaatilist noh, mees näitlejate, kes keda ikka kutsutakse tagasi. Ja siuke, kes, noh, saad põhimõtteliselt sul saad kursavennad jätta väga tihti casting ukse nagu ukse taha. Et lähed sisse ja siis, sain. et kui Malmsteint on võrreldud George Clooneyga millegi pärast, no siuke olemus ja selline see, kuidas mängib ja nii võibolla ja et ma tean, et sa ei taha seda võrdlust nagu hakata meile looma, aga kellega see ennast võrdleks? ei, õnneks ei ole tegelenud sellega. Ja, ei vaatagi iga päev, et googeldad. Ma tegelikult ei usu, men like me. Aga mis ta olla võiks? Aga, ma ise pakuks lihtsalt, sa võid teha nagu niimoodi või niimoodi. Aga või nagu, okei, võibolla vaatad sa rohkem Euroopa filme või hoopis Korea filme, ma ei tea, aga kas sul on mingit eeskuju või kes sul meeldib? Sellest ma võin küll rääkida, kes mulle meeldivad. Eesti näitlejatest, no legendaarsed muidugi Eesti kino näitlejad, kellest ei saa üle ega ümber, on Lembit Ulsak minu mõelest number üks. Kui rääkida üldse filmistaaridest Eestis, siis ma arvan, Lembit on ja siis on teised kõik on kaugel kuskil maas, aga kes mul väga meeldib, et Tõnu Kark muidugi teeb suurepärast tööd alati kaamera ees. No, Kukumägi oli ka muidugi legend. Järvet. Kui Eesti kinost nagu rääkida. Aga
aga kui nüüd vaadata sinna lääne poole, noh, siit on juba läbi käinud igasugused nimed, Clooneyd, DiCapriot, Brad Pitt, nad ei ole nii sama nagu saanud maailma kuulsateks staarideks, mitte lihtsalt sellepärast, et nad võibolla näevad nagu head välja, nii nad ilusad hambad suus, et nad on ikkagi super head oma töös. Ja nagu noh, filmi puhul see ikkagi saabki ju väga, väga määravaks see, et noh, kas või siis castingul käies, et sa pead selle, nagu kui võrrelda sportlasega nüüd, siis on need olümpiamängud iga 4 aasta tagant. Ja võt sellel päeval sa pead selle oma kõige parema soorituse tegema. Ja filmi puhul on see sama, et sul ei ole aega seal, noh, et äkki homme tuleb või üle homme on hea päev. See peab juhtuma sellel hetkel ja ilmselt nende suurte Hollywoodi staaridega nende see kvaliteedi märk ongi see, et see, nad on võimelised selle tippsoorituse tegema alati sellel hetkel, kui öeldakse action ja siis see tuleb. Käsu peale näitlejad, head näitlejad. Ei, näitlemine ongi juhu, et mingis mõttes käsu. No see ongi käsu peale. Kõik on kogu aeg käsu peale. See, et mismoodi näitleja ennast sellesse tippformi viib, see on juba nagu tema enda asi. Aga nüüd me saamegi teha nii, et Kaarel küsib, et keda sa näed nagu välismalt olemas. Enda sarnane ees me lõikame, kus sa ütled DiCaprio klub. Kui Malmsteinit on võrreldud, George Clooneyga millegi pärast. Kellega sa ennast võrdleksid? DiCapriot, Brad Pitt, rugi. Ei, ma lihtsalt ise, see vist nagu meetodis Eestis ei ole raha, et nagu ühtegi meetod näitle. Ei ole. Võibolla keegi jaht näitlejatest nagu arrastab seda, ma ise küll ei tea. Aga jah, lihtsalt ei ole ressurssi nagu minna aastaks mingisugusesse rolli sisse ja ütelda kõik teised rollid ära. Ma tean, kes on Veiko Täär. Ta lihtsalt on ilus, on taasta aega enne mingit filmi võtet. Ilus mees peab olema. Jaa, okei. Kõik pediküüd asjad kogu aeg. Eks siis sina ei uurinud mingit autorooli lukke aasta aega ega ei proovinud raha kokku koguda lihtsalt enda mingi projekti jaoks, et minna sooniku rolli. Ei, no ma ei tea, võibolla oleks pidanud. Ei, täi. Ma siis mõtlen, kes veel ikkagi, ma ei ise mõtlema, et kes oleks Priit. Ma ei taha seda Capriot tuua, sest et mulle Capriot nagu osati meeldib, aga siis on jällegi nagu see, et minu jaoks on nagu alati tema ise natuke. Sa võib oledki Priit Võigemast. Kui ilus. Lihtsalt kui tore see oleks. Priit. Ja miks me peame üldse paraleele tuua? Priit Bright. Või Butterpool, jah. Bright. Brad Butterpool. Selle vajatab meil. Aga mina kui nii-öelda ka siuke ikkagi kahel näitlemiskursusel käinud, üks kestis 3 nädalat, teine oli vist 1 semester Kaire Mihkelsoni juures. Ma küsisin Kaire käest ühte asja, mis mul on praegu ka vaevab. Kaie Mihkelsoni. Lõikame, ma küsisin Kaie Mihkelsoni, ma panen piiksulist. Tervitsed Kaire Mihkelsoni. Kaire, tšau. Et ma küsisin talt nagu selle kursel lõpus, et mul on ilge probleem igistamisega. Sama. Et kuidas saaks nagu, et kui noh, laval paned mingi kostüümi selga, pead pärast lõpus vehkima, et midagi on ja kuskil lehvitama laeva pealt. Et kuidas saab nagu kuidagi selle igistamise kinni. Ja siis Kai ütles, et tal on nagu vastus olemas, on mingid trikid ja siis ma rohkem taga ei suhend enam. Et ta ütles, et mingi asi on olemas, mis me teeme. Ja siis ma enam ei suhend, aga siis sai läbi. Ma võin öelda, et mingit asja ei ole. Ei ole mingit trikki, et paned mingit plaastri või sööd mingit tablette. Või... ja, mina küll ei ole kuulnud. Okay. Ei, mina jälle võibolla kuulnud, et mul on nüüd igal pool kuulnud midagi. Et Tanel Padar või keegi lasi. Ja sa saad mingid... Süsti saad. Ei, sa saad süstid või siis mingid sooned läbi lõigata või midagi. Mitte see siit. On hästi hea mõte. Yeah. Sooned läbi lõigata. Aga mitte siit nagu. Ja filmi puhul on muidugi tavaliselt see, et no just nagu spordifilmi puhul, et on jube palju passimist ja kõike alati võtta platsil, et siis ütleme, poisid peavad seal mängima meeletud pingelist korvpalli ja oleme ju läbi värjad igised seal kogu aeg, aga noh, sa lihtsalt jahtud maha. Siis selleks vahendiks on glütseriin. Aga kuidas sulle sa ütlesid, et mingi finaali filmimine, finaalmängu filmimine oli suuke, et
pikk protsess. Kas sul oli see ka, et kas sa said dublandi ka või sa pidid seal taustal uduselt olema kogu aeg koha peal ka? ei, mina olin kohal. Sa olid kohal, et ei olnud nii, et kui tegelikult ma ei midagi. Nagu ei, äkki. Ma olin ikka kohal, jah. Okay. Minu teada ei kasutatud dublanti. Okay. Hoidke silmad lahti, äkki on kuskil silmad. Nagu Kullamäe oli seal pingil, siis ka soonik oli vapralt taga. ja no mõtlen, see ei olnud nagu nii... Võtted toimusid ju siin, just see finaal toimus ju siin Tallinnas, et, et ei pidanud kuskile, ma ei tea, kuhu sõitma. Kuigi selle filmi puhul me käisime Lätis ja Lõuna-Eestis seal, kus issand, kas oli Tihemetsa või mingi huvitav koht oli, kus me olime laagris päris pikalt, mis on väga lahe filmi puhul. See, et kui minnakse laagrisse või kuskile jäädakse pikemaks aegs kokku, et ei ole sellist asja, võttepäev lõppev ja kõik jooksevad laiali kuhu. Ja. Et see on ülioluline, et tekiks mingisugunegi nagu sükkane... Sünergia. Jah, mingi kamba tunne, eriti nendel tüüpidel, kes peavad seal platsi peal nagu palli koos mängima, et neil... Et see niimoodi mingi nädal aeg, paar nädalat niimoodi koos olla, see on ülioluline. Meil see Kristjan Sarve ja siin Maateni käest kuulsime, et need pandi ühte tuppa. Kas sa siin pandi siis Malmsteiniga või et kas see ühte tuppa panemine ei ole nagu eelarve järgi pandud, vaid see ongi pigem see, et forseerida nagu mingit kamba vaimu. Ma ütlen praegu võtma, ma isegi ei mäleta kellegi, kus ma olin. Ei, ma olin. Me vist olime ikka eraldi tubades. Okay. Ah, jah, et arvan, et mis on see tänapäeval see... Luksustelk, mis on see pop asi? Clamping. Clamping, jah. aga ka sina kui selline, noh, ka gitarri võtad vahel kätte, enne. Ja, et kas sa õhtuti poisid kutsusid ümber lõkke ja tegid väikse ei, kumba ei, jaaga? Ei. Juba alles mitte. Minu mõelest ma kuulsin paar korda, et nad ise tegid mingid kumba jaad seal. Jurmalas kuskil rannas öösel ma kuulsin mingit joigimist. Ja siis võtsid teise kõrva peal. et millegi pärast nad jah üritasid seal mingit mitmeelset laulu üles võtta mitu korda. See ei pulle nagu aru saamatuks, et nad oleks võinud rohkem palli võibolla mängida. Ja. Aga nad teas, et sul on käpp selle eplikuga sees, et nagu mingi, et äkki... Mängime oma demosid. kuule, eplik, kuula seda! Kõnime, Kalevi radadel. Okei. Okay. Meil see Liisi Põlluma, nüüd vist on ta Liisi Põlluma. Ja. Tema ütles, et täpselt tõde õigus, me täiesti vale film, millest siin rääkida, aga kui paratamatud Eesti kino viimased aastat tuleb see esile. Ja õnneks toh sama konserni film, nii et võib. Et seal rääkis, ta pidi sinu näost võtma suure mingisuguse vormi. Kui pikk kaua see võttis aega, oli see klaustrofoobne või üks osa? Ma ei mäleta. Jah, ei, päris mitu tundi see protsess nagu alguses peale võtab aega. Ja siis see minu mõelest see esimene, see läks ka tuksi, oli vaja uuesti teha. Ma vajusin kuidagi lonti, seal ei olnud midagi peale hakata selle kortusnäoga. Lihtsalt on mingi püss. Fenta hakkas just tööle. Aga selle sooniku jaoks ei pidanud tegema vormi. Ei, aga noh, seal oli igast pulli, oli selles mõttes, et soonikul, kuna see venis nii pikale perioodile, see, ja mul oli vahepeal seal muud asjad ka, ma pidin oma soengu nagu lühikeseks ajama ja siis oli vaja uuesti tagasi see sooniku sükkane... mis siis jah, 80. lõppu 90. sükkane soeng ja, ja siis mulle tehti niimoodi, et mul aeti siit veel lühemaks, siis lõigati siia sisse sellised augud, nagu aeti kiilakaksid, et saaks kleepida siia need nagu pikendused ja siis kammiti kuidagi siit peale, noh, ühesõnaga see äkki kuskil on mingisugused pildid ka selles, see nägi väga rõve välja. Okei. Okay. Aga kaalu muutust vahepeal ei olnud. Ei, selle paari aastaks COVID tuli ka vaata. Need kaalu muutustega ei, siin ei anna enam mängida väga. Pärast 40-ndat lihtsalt aine vahetus. Aeglustub niimoodi. Aga ma mäletan, kus pingutad, mis sa pingutad ja ei muutu. Mul tuleb meelde. Juurde tuleb küll. Mul tuleb meelde, et kas Martin algus ma töötasin temaga koos reklaameagentuurist, oli mul üks sõike vanema venna figuur vahepeal. Krutskeid täis vanem vend, kellega koos see kõvasti nalja. Ja tema minust ütles, et võigemast otsustas ühel hetkel, et ta meelega võtab juurde, et veits nagu
mehelikuma. No see oli jah, ütleme jah, lavakas, ma käisin, siis ma olin hästi, hästi kilu ja ma natuke põdesin seda ja siis ma jah, okay. Üritasin nagu kaalu juurde saada, et natukene nagu toekab olla. Sest osa, no nüüd võib-olla enam seal pole nii raske juurde võtta, aga ma tean neid tüüpe, kes mingi, et no isegi minu annused tüübid mingid, nagu, ma ei võta juurde, sest nagu mingid hõgivad. Ma tahaks lihast saada. Ja, et hõgin. No seal on muidugi suur vahe, et kas sa võtad nagu kogud pekki juurde või kasvatad lihast. Ei, no vahe, jah, selles mõttes, aga lihtsalt mingid tüübid ongi, sest nagu loodud, ligi 40 ikka on vahet pole, siis tekib väike kõik. Jah, ainult sinna. Jah. Aga kui sa vainisid, et algusega olite lavakas koos siis? Ei, Ugalas oli algusega koos. Aga siis, kuidas sinu ajal lavakas oli, kas siis võis veidi ülikooli kõrvalt nagu väikest tööotsa ka teha või oli siuke? See ei, noh, kes keelab, lihtsalt aega ei ole. Oli nii, jah. Jah, või sa mõtled nagu mingit filmi või sarja. Filmi või sarja või reklaami suhtes väike või? Jah, eks sellest siis nagu hästi tegelikult ei suhtutud. Okay. Nagu otseselt keegi ei saa ju keelata. Mm-hmm. Aga üldiselt jah, nagu meil keegi ei kibelend ka väga. Okay. Et sul Buratino tuli, et tu siis pärast lavak, et see ei olnud samal ajal. Jah, see tuli. Okay. Praegu on paljud influenceritega või nende suunamudijatega nii, et nagu see on suunamudija, ta lõpetas lavaka. nüüd on ikkagi nagu see suhtumine on teine, et minu mõelest praegu kas see film, mis nüüd tuli, ma ei ole küll ise näinud, Kiik kirves ja mingi raul taksu. Jah, et seal on ju täitsa nagu mingilt teiselt kursuselt või noh. Okei. See oli meil Eli mees on selle filmi Eli mees. Ütle see õige nimi, mis see oli? Kiik kirves igaves armastuse puu. Ta kandideerib. Seal on, jah, ma saan. Eftale saab, see mees kandideerib sellega. No, kahju lihtsalt, et keegi ei jõudnud vaatama, sest keegi ei osanud googeldada. Ta tahaks seda seantsi, vaata, mis kuradi, lähme seda Elvist vaatama. Ma ei tea, mingi Shrekki. Tundub parem. Et nagu, ma ei mäleta seda nime, on pidi hea olema. Ja üks küsimus, mis on kindlasti mul veel hingel. Et sa oled ajalulistest filmides ühes kui ma teises mänginud, mis vaatavad tagasi siis Eesti ajal. Ja ka nüüd siis Soonik on nagu päris elukarakter, kas on ka mingi värskendumu rumalat mälu, kas on meil päris elu nagu nimelisi karakterid, keda sa oled mänginud filmis? Noh, ütleme prototüübina või võtta näiteks oli see kunagi Eesti Vabariik 100 raames oli see Sari Pank, et siis see tegelane, keda mina seal mängisin, et tema just kui nagu prototüüp oli Jüri Mõis, aga seal ei olnud seda nagu eesmärki olnud, et nüüd peab hakkama Jüri Mõisa mängima. Okay. Aga ei, rohkem ei nagu ei karga. Aga kas sul on kedagi, keda sa tahaks nagu... Keda ma tahaks mängida? Yeah. Ei ole. No, vaatame, mis saatus ette lükkab. Ma mõtsin pärast seda nüüd Kalevit minust võiks tulla Flora. Tegi puhlak, mõtle. Kindlasti väga huvitav tegelane. Ja siis võtta, see näom jälle see jõhkerabe ja siis see lambam vest. Selle Floraga on jällegi see probleem, et kui Kalevil on ette näidata Nõukogude Liidu meistritiitel, et siis et Floral nagu vist samast kategooriast nagu ei ole nagu midagi väga ette näidata. Ja sellest saab nagu teha selle lihtsalt põnev nagu, et kuidas kus Eesti jalgpall nii sitta seisu jõud. Ja siis kõhurajalik staadion. Ei no, kuidas see poolel oleva või noh, kuidas nad jõudsid sinna, et see staadion poolel ju valmis on. Et see tegelikult üks loos müügi kogu aeg. Hästi põnev diisel. No see võiks diiseli ja üks mees. Lähme lisaajale või? Jah, võib minna. Kuna kuidas öeldakse, et kuna me ei saanud nagu selle otsustava tulemuseni praegu sinuga, siis tuleb üks lisaaeg. Tegelikult meil ongi rubriigi nimi. Rubriik, Priit võigemasti ka. Lisaaeg! Nii, see stopper on selline sümboolne, et see ju tegelikult ei võta aega. Mingi aeg kiiru käib jääda. Jaa, et nii Malmsten kui sina, kui Soonik, teil on üks ühine joon veids minu arust, et te olete osanud ennast... Teil on üks ühine joon, et te olete osanud ennast kollasest meediast ja siuksest pereajakirjandusest, pere- ja kodumaailmast ja sellest nagu kuidagi
eemale hoida mõnusalt. Okay. Sa võiks teha algajatele näitlejatele ka koolituse, et kuidas seda teha, sest kuidas ära mind tõmmatakse tihti sinna, sest ma olen põhimõtteliselt samale ja nii, et noh, seda tahaks teada. Et kuidas öelda ei nagu või siis, et nagu kuidas hoida eemale sellest kumust on ju. Aga siiski midagi leidsime. Ja. Aga meil on nagu mänguline element juures siin asjal. Nii. Et, okay. Et kui palju sa ise oled enda kohta lugenud, kui palju sa mäletad ja kui palju sa ennalt enda elu üldse mäletad. Et me oleme siin pannud kokku ühe posu tabloididest, pealkirju ja ajakirjandusest. Ja sa pead arvama, kas see on artikkel sinu kohta või tegelikult kõige teise kohta. Okay. Ja, et sinu nimi on seal kirjas. Ja, pane. Ma arvan, et mängu käigus saad aru, see ja, on lihtne. Just. Esimene pealkiri. Priit Võigemaist. Tundsin, et olen üks õudne laisk plönn. Väga tuttav. Ja. Selle võtan omaks. Võtad omaks, jah. Mis artikliga sa seotud oli? Vahet pole. See on kogu aeg. See kogu aeg iga päev. Ma tunnen, et see sama, peame pärast rääkima. Aga see oli... Näitlejal aasta Eesti teatriliidu mees peaosatäitja aasta laureaat bla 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 Gazelli kongressil. Gazell. See on äripäev seal. Ja äripäev, sa oled kõva Bitcoiniga ja nüüd ka kõvasti lutti saanud. Ja. Ja, et ma käin ja koolitan inimesi kogu, ja. Kogu kahe raha läks Bitcoini üle. See on sul tuleviku värk. Et kui keegi ja finantsnõu soovib, küsige minu käest. Ja. Pealtnägija purjus Priit Võigemaistist. Sitaat. Lähemale sõites märkasin, et auto kõrval urineerib sill nähtavalt tuikuv meesterahvas. Ma ei tea, ma nüüd ei mäleta, võibolla see on seotud selle sama teemaga võibolla, aga ei, ma tahaks siit nagu küll vingerdada välja. Ei mäleta, et pealtnägija on. Ei, see on isegi pealtnägija. Ma ei mäleta ausalt mitte midagi sellest. Ausalt ma ei tea. Mida ei mäleta, seda pole olnud. Aga tõsi, see on sina. Aga kes see võis olla, mis sa arvad? Mis asi? Mis ta tegi? Puru purjus. Urineerib silmnähtavalt tuiku. Urineeris silmnähtavalt tuiku autokõrval. Marmsten, kindlasti Marmsten. Aga see ei ole kusjuures... See ei ole ainus kord, see oli minust iga aasta ilmub. No siis on kindlasti Malmsten. Tegelikult kurb nagu lugu, aga noh, see naised on hullu. Erik Rieger. Priiuse rüütel. Priiuse rüütel. Ma vaatasin lihtsalt seda naised on hullud videot. See oli ikka. Ta oli nii ilus mees. Noh, selles mõttes nagu... Kui keegi nahkvesti kannab palja üle käe peal, siis... Siis ma saan aru, nagu, et kui sa nagu vaatad seda musa videot ja siis näed, et sa vananemast, siis sa urineerid auto kõrvale vahepeal. Järgmine pealkiri. Võigemaist peksis peamiselt näkku. Mina näkku väga arva. Kui siis Malmsten jälle. Nüüd Malmsten jälle. Ta peksis mind. Ei, ma ei tea, kes see on. Ei arva üldse. Tegelikult oli pühapäevane Raadio 2 aastaiti kala klubis Parlament. Tipne skandaaliga lava taga. Tõutäägi räppar Kenka andis Nexuse produtsentile Peeter Rossile vastu vahtimist ning tõukas, põhiliselt näkku. Ning tõukas viimase lava tagusest ruumist koos millega? Koos uksega. Uksega tõukas välja. Stiilne. Ja, ma isegi mäletan, seal oli mingi kellegi küünarnuki muljut läbi selle pappist uksega. Peeter Rossi. Kenkat ma nagu tean, et mis kaalukategoorias seda kuulub. Ma ei tea, kas see oli ka võrdne. Võibolla lihtsalt tegi niimoodi äkki. Kuhus. Pani paar riimi. Aga no samas see oli vist ka mingi 10-15 aastat tagasi uudis. Et selles mõttes... Kenka on vahepeal ikkagi nagu ennast veids peresõbralikuma tegelesena. Kaevame siin mingid asju välja. Mäletate. Et nüüd on rohkem siuke pereisa ja nii. Natuke pead ka ise selle peale mõtlema, et siin korraga liiga palju ei saaks. Jah. Ma arvan, see oli seoses selle Eesti Vabariiks 100 nende filmi ja sarja projektidega, kus ühel hetkel ja, juhtus kuidagi niimoodi, et ma osalesin päris mitmes. Mm-hmm. Et,
et jah, lõpuks, kes, kui inimene ikka kinno läheb ja vaatab, et kurat jälle see sama loll nägu vahib sealt vastu. Et siis... see on Mattiusele. Vahepeal vaja pidurit tõmata. Ma arvan, et nüüd pärast seda Kalevit tuleb üks sükkene 10-aastane paus. Oh, kuulsite seda siit esimest. Mattius, see on ka sinu reklaami osa teitmiste. Ma tean, jah. Aga mis see on te maksimum, et kui kolm filmi samal ajal kinos on okei okay, või kaks? Või see on juba palju või kaks? Ei, no kui on head filmid, siis, ja, siis ei ole ju midagi hullu. Ja. Samas, no Eesti 100 ajal panka nii, nii keegi ei vaadanud. On, ja. See läks jah. Sinna. Ajal. Nagu, ai, teda vist vaadati välismaal hästi palju. Ma kuulun, ja. See oli hästi suur hit. Oli, ja, mingi, ongi vist Squid Game järel game teine. Mingi raha raskusiga ei olnud, aga arvetega ei läinud venima. Ja. Nii. Näitleja Priit Võigemast kaotas 3 kuuga 26 kilo hashisit. Kus on? Kus on? Kus on? Ei, 26 kilo lihtsalt. 26 kilo. Ei, see ei ole see. See ei ole see. Mingi see kilode kaotamise lugu on olnud küll, aga see ei ole see. 26 liiga palju. 26 on natuke see on liiga palju. See on 6 peaks siis mingi 8 kilo. 8,5 kilo 6 kaotama. 2 kilo nädalas. Kes see võis olla siuke Eesti näitleja? Kunagi ma kaotasin küll 10 kilo ja siis sellest tehti pealtnägijas ka. Pealtnägijas leiti üles see 10 kilo pekki. Tõstati laua peale. Nüüd Jüri Mutika teeb sellest seepi. Aga 26, see on palju. Kes see võis olla? Sina ka ei olnud, jah. Ma olen Sten. Kes see on nii, on tuntud nägu täitsa? No tegelikult ma annan ühe vihje, see on päris hea siuke, ütleme siuke nemoturniir. Aha. Et see näitleja on seotud ka ühe, et näitleja ta väga palju enam lavadel ei ole, aga ta on seotud ühe Kalevi filmi esiviisiku tüübiga. Esiviisiku siis, kes platsil oli. See, ei tea, ma tunnen neid Eesti näitlejaid. Eldorado on üks sõike... Taru Krall. Jaa. Aa. Ja. Võib ju arvasin liiga vara või oleks pidanud Priidule jätma võimalus. Oleksid tulnud? Ei, ma ei oleks seda ära arvanud, aga kellega ta seotud on? Rauno Pehkaga. Oli või? Aa, ta olid bändis olid koos. Nii, Rauno Pehka on ju veits nagu sina selles mõttes, et Taru Krall on nagu, ta mõtlen, kuidas see siis on, et Taru Krall on nagu Rauno Pehka eplik või? Aa, jah, õige, ta on ju laulumees ka. Jah. Taru Krall on... Mõtle selle peale. Mulle meeldib igast... Kontekstist väljas. Mida? Mõned veel. Vaatame, kas Priiki paneme. Aga mõni veel. Priit Võigemas sai filmi võtete käigus vigastada ja vajas operatsiooni. Jah, juhtus jah, sõike kahetsusväärne asi. O2 võtetel. Mm-hmm. Jah, ja seda ma kuulsin. Kui suur paus oli ja kui suur rahakadu oli ja palju palgast maha võeti. Aigus või? Jah, see oli sõike, ei, ma isegi ei mäleta, kui pikk see paus oli. Ikka, no ikka oli mingisugused nädalad. Mm-hmm. Et, aga jah, sinna ei ole midagi teha, kui selline vigastus on, siis no, ei, lihtsalt ei saa jalule kiiremini. Jah, jah, midagi. Aga ma, jah, ei, ma pingutasin väga, et võimalikult kiiresti uuesti vormis olla. Ja isegi võibolla natukene liiga pingutasin üle vahepeal arst ütles, et on poog maha. Aga nüüd on, et taastunud? Ja. Okei. Muur meesik. Priit Võigemast ründas fotograafi. ei võta omaks. See on üks ka, üks kolleeg sul. No, see mäletas. See ründas fotograafi. Ta on näitleja. Ta on sõike, tegelikult kui sa võtad nii, siis on sõike veits paha poiss on teile aeg. Mhm. Aga jah, näitleja. Ja ta on ühest kuulsest, või no mis su... Kuulsest su dünastiast. Dünastiast on male isegi vist tegelikult. Ei, male. Toompere, mis need dünastiast? No Toompere kõlaks ka niimoodi, et ta oleks võinud just see keskmine Toompere. Aga male Toompere, mõtlen. Aga ütleme, ma olen vihjaks, et sa oled... Paskin. Ei, sa oled täna tema nime suhu võtnud, aga mitte just nagu tema nime. Vaid perenime. Perenime. Hmm.
Samas nüüd, kui ta pakub... Anna veel mingi vihje. Ah, jah, sul on põnev. Vanem, noorem. No, sinust natuke vanem ikka. Ja ütleks, et ta on ka mänginud tema... ai, tema ei ole. Võtta, mõtlen, kas sa ette koos on. Kindlasti olete, aga ma ei löö päästet. Sa tegutseb praegu ka? Peksab fotograafe. Peksab fotograafe. Praegult seal koridoris. Ja tegelikult vist ma ei teagi, kuidas need lood praegu on, et tema nagu see tandem läheb vist laiali. Tandem? Või noh, see... Või ta on tandem. Mitte tandem, aga noh, see... Uue koolim tandem tekkis millalgi sinna vanalinna kanti. Võib öelda nii. Ja ta on nagu selline avangard mees ikkagi rohkem. Fotograafide peksmisel just. Ulsak või? Jah. Just. Noorem siis Jukku, ma pakun. Jukku, jah. Mina ütlen ta Jukku, ma ei tunne teda, aga Juks. Ründas fotograafi hiljutise seitskonna üritusel, kui viimane pildistas teda koos näitlejatar Kristel Leesmendiga. Kas see oli see uuki või kunagi naine? Kossib. Ei, ma ei tea. No ma lihtsalt toon ka natuke kossib. Aga, vaatajale siis, et enamus neid uudiseid on kõik meid 15. Aasta tagus, et vist Ulfsak oli 31, siis oli seal sulgudes. Ja kõik keegi ei ole enam paha poiss nagu. Kas Priit Võigemaist andis etnese purjus päi? Manager keeldub asja kommenteerimast. Manager? See manager seal ütleb, et ei, see ei ole minu kohta. Kes sa arvad, kes võiks olla? Manager. See tegelikult... Sinu eakaaslane ka üks nagu tegelikult võiks olla see, aga tegelikult on üks natuke... Kas ma olen ka temaga koos mänginud kuskil või? Ma loodan, et mitte. Mis väga intrigi. Ma loodan, et eriti mitte tema filmides. Tema filmides. Näitleja siis või? Jah. Ta on vist ametlikult... Teisteks kehastu, jah. Ja vist ametlikult tegelikult peda, mis on see... näite juhtimise või kunagi üks asja lõpetada. Norman. Jah. Aga sa ütlesid, et manager reetis ära, kas sa siis oled ikka ise kirjutud e-maile? Mul ei ole manageri, jah. Aha, okei. Ma räägin, Koit Toomel ka ei ole, siia maailm teeb ilma. Ma räägin, siis on rohkem, tuleb tasku. Mis sa 15 prosse võid peada anda mingil e-maili kirjutajal. Aga sellega oli, ma mäletan, kui Kuressaares toimis, kurjalt Saaremaale see, et avandi oma selles solo stand-upis rääkis ka, kuidas ta Saaremaal läks mingi, kellegagi ta selle bussis jõi ja siis oli laval ofitser mingi ja siis, et midagi peast Saaremaal olete. See on see draami asi, seal on nagu korraks on nagu ei kellegi maal ole pool tundi. See on jah, mingisugune, et kui merereis on vahepeal, siis... Aga sellega oligi huvitav just see, et mis selle, ma mäletan seda artiklit Normani kohta ja siis tema süüdis, et tegelikult publik kõik purjus. Et tema oli ainuke kaini seal. No ainuke normaalne vend. Nii, ja viimane. Ja viimane. See on üks sõike... Sõike veits. Veits põnev ja huvitav. Võigemast astub uuesti kohtu ette. Ja kui seal ei oleks seda sõna uuesti... Siis ma võibolla oleks kuidagi nagu ärevil, et mingi ennustus kuskil. Igor Mang on ennustanud. Aga uuesti, ei ole kohtu ette pidanud astuma õnneks. Okei, aga mis sa arvad, kes see võiks olla? Eestis on muidugi neid päris palju. Need on eriti populaarne. Aga see on seotud tänase saate põhiteemaga. Näitleja siis või? Ei ole. Sportlane. Ei ole. Noh, Sonic. Jah. Me keegi punkt ei lugen, et me ei tea, kuidas selle... Ei, me ei tea, ei väga hästi vastada, aga tegelikult Riho Sonic ja mingisugune... Hokkiliit. Hokkiliit, jah. Et noh, see on sellest võiks võibolla... Oh! Spin-off. Jah, kuule. Spin-off teha eraldi nagu sari... Ivo Feldile minu ukse taha, et kuule... Sonic spin-off. Sonic the series. Sonic pärast Kalevi. Ja siis sellest Foki või väga põne. See House of Cards ilik. Jah, just. No loodame, et suuga ei lähe nagu Spacey. Aga Spacey't ei mainita enam, vaata nagu, et okei, sul eeskujud on. No sellega on ka see probleem, et võiks muidugi teha, aga minu mõelest ei ole ka Eesti hokkikoondi seal ette näidata mingisuguseid tulemusi. Jah. Pule, Priit. Tore, et tulid. Kõik. Jah, tore, et aega leidsid. Aitäh. Selline... Ma ei tea, mis oligi podcast interviu või... Kõrgelistuv podcast. Ossu, perse valutab. Jah.